Ma esinesin oktoobri alguses Raivo Johansoni ja Tiit Trofimovi korraldatud suurseminaril meestele nimega Aeg iseendale. Ja ettepanek Raivole ja Tiidul oli see, et Alar, palun tule esine ja räägi iseendast ja oma elust ja mõtetest nii, et sa mitte ühtegi sekundit käite ei valmistaks, et sa lihtsalt laval räägiksid seda, mis tuleb. Isegi kui mitte midagi ei tule, siis istu seal tund aega vaikuses, aga ära ette valmist, et räägi meestele ausalt ja ehedalt. Ja siis tuli minu enda jaoks minu üks elu ehedaim ja parim esinemine üldse kunagi. Ja kui algul ma kartsin tohutult, et see on tohutult halb ja seetõttu nagu tegin kõik, et see kuidagi ei saaks levida, ei lasnud koha peal lindistada ja kutsun kaameramest kaasa, aga salvestasin ainult diktofoni peal Elina jaoks, siis nüüd mul on kahju, et ma seda parema kvaliteediga ei saanud salvestatud, sest see tegelikult oli hea. Ja mul on hea meel, et vähemalt diktofoni fail sellest on. Ja kuna see oli tõesti väga südamesse, siis nii palju on tund selle kohta head tagasisidet ja tekis kuidagi autentne soov, et äkki ma peaks seda oma sõpruskonnas jagama, et võib-olla see saaks olla kasuks ka neile, kes seal ei olnud. Ja hea tuttav Johannes Lõhmus tuli appi ja tegi selle diktofonis salvestatud faili paremaks ja ma otsustasin, et ma siiski lasen ta avaliku ringlusesse. Paar sellist kommentaari sulle, kui sa kuulama hakkad. Kui sa oled harjunud mind kuulama võib-olla äri teemadel, siis see esinemine, nagu sa kontekstis aru said, oli koha peal valmis ja on suunatud meestele ja räägib mees oma eraelusse, aga kui siin minu nüüd eraelu ei huvita ja tahaksid pigem ettevõtlus nõu saada, siis see faili ei ole sulle. Samuti ma palun, et kui sa oled naisterahvas ja kuulad seda, et sa teadustaks tõesti, et konteksti, et see on mehelt meestele, ehk kuula läbi selle filtri ja kui sa hinnanguid annad, siis samuti nagu võtta kontekst. Sa on mees, kes räägib meestele, sa mõneti satud nagu telefonivestlust pealt kuulama, et kas üldse tahad seda teha. Ja siin on mõned nimed, kellest ma siin räägin Alarist ja Peevust ja Rainist, et need on minu sõbrad Alar Tamming, Peev Fain ja Rain Tunger, kes olid samamoodi sellel hetkel seal audientsis. Seega, kui sa oled valmis, tunned, et tahaksid kuulda, millega mina elus silmits isiklikult inimesena olen hetkel ja millega mina tegelen mehena, siis naudi ja anna tagasi siin, et ja jaga, kui see kõnetas. Aitäh sulle! Peegelman pole tagasi mind ennast. Nimetlen tema julgust, tema sõnade osalust ja tema siirust, mis te tema sees on. See on nii südamlik inimfaktor, mis ta sees on. Ja see, et ta oli nõus üldse tema tiheda graafiku juures, nõus siia pealpäeval tulema meie meestega tegelikult jagama, sest iga kord, kui Alarit kuulan, siis mul tekib niukes üga arvastuse tunne südamest ja tänu tunne, et kui vabalt ja kui ehedalt võib üks mees ennast avada ja jagada. Ja täna on Alaril ka sõike uus väljakutse, kus ta kuulas nagu oma südame häält ja tavaline tunne Alari sees on see, ta tahaks, kuna ta tegeleb koolitustega, siis ta tahaks hästi perfektne olla alati, hästi täiuslik ja ta ongi, ta on Eesti parim koolitaja 2018 ja mina annaks talle neid koolituse tiitlid iga aasta, et ta on tõesti hea. Ja tulla siia nüüd täna ilma ette valmistamata, haavatavana, mitte täiuslikuna, et vaatame, mis välja tuleb. Alar Ajastu, ole hea, et on olnud. Ja siis üks hästi suur palve, et pole me oleks pidanud rääkida ka seminari alguses mainima, on see, et filistajale misemisest mõistetav, et filistajale ei ole kutsunud väga palju väegelemist, et tulla siia seminarile kirjutada lugu. Ja ühed itsad me oleme teie juba siin kätte saanud. Selline, kuidas ajakirjandus pärast tõlgendab mingeid etteasteid ja palume teie ka, et see on nagu meeste ringides olemine. Kui me saame meestest kokku, siis me
kõik, mis juhtub, kõik, mis toimub, jääb sellesse ringi ja see, kus me täna oleme, see ongi see meie ring. Ma väga palun ja tänan teid, kui te ei hindistaks ja kui te ei räägiks sellest edasi, mis siin saalis täna juhtus, mis siin toimus. Saate jagada, et seda, et see oli väge, tulge kohal jäänud. Aga ärge palun üksik asju, et iga edasi räägitud lugu muudab alati konteksti ja see võib väga jätta väga teistuguse mulje, mis see mõte oli jagamistele. Aitäh teile tõenäoliselt. Ma ei näe mitte kedagi. Ja tegelikult on tegelikult teha. Ta on sükkest valgust nagu oli pausi ajal. Sul ei ole valgust. Mul ei ole valgust. Jah. See saad ei paista sulle silma. Kas sa nüüd näed? Mina olen hästi tegelikult. Kas te näete avari? Näe. Tahaks tunda teiega ühendus, kui me lihtsalt pimedasse perse auku vaadata midagi ebamõne. Ma kardan ka seda perse auku. Siis kui keegi perses naerab vaata sulle kord sisse. See on täiesti uus olukord minu jaoks, sest ma arvan, et minu edusaladus oma ametis koolitajal on olnud see, et ma valmistan väga põhjalikult kõigeks. Tihti aastaid ja siis lähen esitlen täiuslikult midagi. Mul on isegi programm teekond täiuselik. Aga täna ma ei ole mitte ühtegi sekundit ka valmistanud. Ja see oli ka ainus põhjus, miks ma olin nõus üldse selle esimest vastu võtma, sest ma tahtsin ennast proovile panna. Sest ma usun, et siin võib peituda mulle aega võimalus. Ja võib olla ka selle persaabu võimalus. Mulle meeldib vahe ropendada, sest ei võta mu veits pinged maha. Et kui sulle ei meeldi, siis nagu... Sorry. Tegelikult mul on suva, kas sulle meeldib. See väga ei huvita. Ja samas on ikka huvitav tuhalsus minu sees, et ühtepidi nagu huvitab. Tahaks nagu lahkuda niimoodi, et ma olen ära ja vähemalt mõni neist ütleb. Kurat, kõva ees. Ja hirm on, et ma olen ära ja keegi mitte midagi ütleb. Et sa võib mulle teha kingituse, üks kõik kummas mulle. Iga nimel mõpin midagi, loodetavasti. Märkasin, kui ma enne istusin seal ja vaatasin teid, et ühtepidi on kergendus teid siin näha, et mul on kaks emotsiooni, mingid on enne rohkem, aga üks osa alarist on tohutud hirmu, karda väga seda teadmatust. Teine osa tuli hommikul siit uksest sisse ja vaatas, et vau, et siin on nagu normaalsed mehed. Ja see normaalsuse tunne tuli nagu kõdagi üksest mingisugusest inimlikust lihtsusest ja mõistmisest. Ja kõrras, et ise siin ei tuld, et ilmselt ette võtta see kord ei saatud. Ja selles on midagi nagu ilusat, et sa tõesti tahab kuulda, mida teised mehed räägivad. See tekitab hea tunnet ja usaldust rääkida sul asju, mida ma võib-olla jaga näinud oma parimate sõpradega. Et ma pikalt ei teanud üldse, mis see suund võiks olla, eks juba nii peagi nagu selle laupäeva, kui mulle kirjutas, ma ei tea, kas Felix ja lõpuks jõudis, kirjutas üks mu sõber,
et küsis, kas ta saaks kuidagi hinna soodustust, suunasin ta Tiidu poole ja ta kirjeldas, et kui oluline tal on kuulda, mida meil jagavad. Siis kuidagi tekis see tunne, äkki see ongi tähtis seda kogemust kuulda, kuigi teine osa minust mõtleb, keda see huvitab, mida mina jagan. Ja ilmselt selle taga on mingi selline osa minust, keda tihti ei huvita, mida teised jagavad. Mul on hästi palju kadegus, see on ka põhjus, miks ma tihti teisi eestlased ei kuula, kuulan välisma esineid. Sest hirm on, et äkki keegi on minust parem. See on jube stressirohke elu, mida ma elan. Sest mul on kogu aeg taustal tunne, et ma olen ainult siis midagi väärt, kui ma olen kõige parem. Ja kui ma selle aasta koolitaja tiitli sain, siis ma tundsin korra ennast hästi. Sest siis nii osa tundis, ma olen see aasta parem kui Kaido Maju. Aga kuna Kaido on 2 aastat, olnud aasta koolitaja ja seda antaks umbes oktoobris, siis ma olen tagasjõudlikult öeldes päris pinges. See aasta on kriitiline hetki. 3-1 on ikka hale. Ja no see tegelikult jumala haige mõtlemine, et ta Aino on mu sõber. Ja mingi osa vihkab teda, sest ta on kurat nagu võib-olla parem. Ja siin ma märkan, kui ma istun taga, kuidas ma olen silmakirjalik. Mingil tasandil, aga nii peenelt, et ma ei saa tihti aru, kui ma taga koos olen. Et ma olen silmakirjalik. Peibuga oma sõbrad samamoodi ja Alariga. On väga paljud oma sõpradega ilmselt silmakirjalik, sest mingi osa on kadedus. Ja seda on nii häbi tunnistada, et ma toen kade Alari. Ma olen kade teid. Ma olen kade Kaido. Ma tahaks olla ju, noh, kui ma olen parim, siis ma ju pean olema sust parem ja sest, et ma olen vähem kade kui sina. Ma nii igatsen kergust oma ellu. Sest mõned hetked on olnud kergemad, kui teised vahel on see. Rahulik olla nagu pole mingid mure peast, pole mingid võistlus, pole mingid hirmu tuleviku eest. Vahel on. Ja mul on nagu seda, et kui kogemus on olemas kehatasandil, et kuidas on siis, kui ei ole nii väga raskes endas elu endas ees elatud. Ma tean seda tunnet, siis ma arvan, et see on hoiab mind üldse elus, et ma ees tapuma veel. Tõsiselt. Mul on enamasti nii ebameeliv. Enamik osa oma elus väljatavast ajast, et kui mul ei oleks positiivseid kogemusi elus, siis ma ei näeks selle elu küll mingit mõtet. Sest ma olen nüüd saavutanud majanduslikult midagi võrreldes sellega, mida 10 aastat tagasi on. Ja kui ma too hetk olin õnnetuses, kui mul ei olnud mitte midagi ja ma arvasin, et kui ma saan selle auto ja selle finantsvabaduse selles osas, et mul on mingisugune reserv niimoodi, et kui ma mitte midagi otsustan nüüd mingi aeg mitte elus teha, siis ma saan nagu olla ja okeilt olla ja mul on võimalik käia õppimas välismal ja osta neid kallid teraapiaid ja kõik on nagu olemas nagu ja kuigi mugavust on nii palju rohkem, see Audi A7 on mugavam kui Volkswagen Bora, millega munagi sõitsin, siis Boras olev Alar võibolla on isegi õnnelikum kui Alar A7, sest nüüd on mul võetud ära ka see idee, et kui ma millegi saan, siis hakkab kergem. Ja mul oli nii hea meel kuulda Alarit sellest jälle rääkimus, sest nüüd järgmine asja, millest ma unistan, on see, et saaks selle, ma sain vabaliselt päranduseks maja, et saaks selle ära renoveeritud, siis mul hakkaks kergem. Ja kui Alar sellest rääkis, ma sain aru, et ilmselt ei hakka. Ma hiljuti investeerisin oma auto helitehnikasse, panin sinna 5000 eurot, et ma oleks nüüd super saanud seal. Sama hea kui Alar Tammiga Audi A8. Loodetavasti ikka parem.
Sest ma olin nii veendunud, et noh, kuna ma sõidan koolitustel neid pikki vahemaid kogu aeg, et nagu see väline müra ei luga mulle lõgastuda ja siis ma pean selle muusika nii kõvaks kuulama ja siis mu kõrvadele halb, sest iPhone ütleb. Siis ma võtsin, ma panen seal kõik selle, ma mõtlesin, et maitid sinna, et ei oleks seda müra. Raisk ikka on müra. Et asi ei ole selle kodus ja müras, kuigi tundub mulle enamalt oli. Ja asi ei ole selles, et Kaido on kaks korda aasta pari koolitaja, või asi on selles, et ma olen lihtsalt väga negatiivne inimene. Ma kipun keskkonnast, kõik inimesed on evolutsiooniliselt arenenud ajus selles suhtes, et aju on keskendunud ohule ennen kui ilule, aga osad meist on nagu rohkem siin, aga nii perse augu poole kaldub. Ja üks kõik ilus mu elu on siis kogu aega midagi halvasti. Ja see tundub tihti see heli ei ole täiuslik ja mis iganes mulle käin närvidele, kogu aeg käin miski närvidele. Täna sõitsin ka siia auto pidurdas, ma ees varsin kohe närvina, siis türa saab pidurdada. Ja siin ma avastan, kurad, mida kõik närvi. Sest ma olen nii pinges. Enamik aeg on kõrti rõve alla endas, et kui pinges. Ja kui mul kangelt rasmust ei jäänud siia, hea sõber istus siin, sest ta ütles mulle, et ala, sa olen süüge pingul mees. Ta kasutas ka, et kõik on nii pinges. Ja ma saan aru, et ta on õigus ja ma ei tahaks olla õigus, sest on päevi, kus mulle see muusika meeldib ja ma naudin seda, et ongi vaikselt, panen tähele. On päevi, kus ma olen nii rõõmus selles kodus, et ma ei taha midagi renoveerida, hindan seda ajalavalist pärandit, mis sealt on. On päevi, kus see auto mu ees pidurdab, ma isegi, et see on okei. Ja on päevi, kus on okei, kui Kaido võib-olla saab ka kolmas korda aasta parimus kooli. Ma mõtlen, et see on okei. Ja siis ma olen käinud nende enesabi koolitustel. Retsi palju maksin lugema raamatut, kui meil 19 Tony Robbinsi raamatut lugesin esimestel. Siis ma arvutsin, kui ma olin 22-23, ma olisin tõelt põhima juurde tööle. Ma olin selleks hetkeks läbi lugenud umbes kolm, siis ma pidasin nagu mu kolleeg Harald Berg narrisin sellest, et ma pidasin reaalselt kirjusin nagu numbrilist üles. Ma olin selleks hetkeks lugenud üle 300 enesabi raamatu. Ja mulle tundus, et ma ei too hetki teadnud, et see on nagu illusioon, milles ma elan, et see teadmised tekitasid minust tunne, et ma elangi seda. Sest mul on nagu homme rääkida oma teadmised, milles täna ma saan õnneks raha. Aga kui ma jagan oma teadmiseid, siis tekib süge ajutiselt hea tunne, sest noh, siis sa just kui meenutad endale mingi tõdesi ja see hetk tundub, et on jästi. Aga miks peab üks normaalne inimene nii palju raamatud olema? Ilmselt on siit on. Loodad, et äkki see järgmine raamat annab mingi vastuse. Ja siis 28 mul elus finansiliselt asjad muutusid, kohtusin tegema sudane järgi asju, kõik selles pidid kohale tarpida, ma olin lugenud. Kõnni oma teed, siis kõik raha tuleb. Tundus näe tulebki, haksin oma teed käima, kõik raha hakkas toimima. Ja siis mõnda aega oli kui hea, ma avastasin tänulikkuse enda elus. Tegin tõesti tänulikkuse praktika ja nägin, kuidas kui ma keskendun sellele, mida mul on, mitte sellele, mida ei ole, siis ongi nagu parem, aga see hetk ei olnud ka mingil kõnelu kingitusena kaks aastat, kus see ei olnud vaev, kus see oli mingil põhjusel hästi loomulik. Sest mul oli enne nagu nii suur puudu jääk rahaliselt, ma kaotasin päris palju raha Bulgaaria kingisvara tulule ja olin võlgades ja tõesti midagi endale lubada ei saanud mingi periood elus. Ja siis see õpetas selle alandlikkuse ja kuidagi see neurootiline, närviline närvisüsteem mingil põhjusel too hetk rahunes. Ja siis jällegi veel kord, kui ma olen avastanud, kui mu keha on rahulik, siis ma ei osanud seda tähele panna, aga ma olen avastanud, et see kõik on keha. Nii kui keha on rahulik,
tuntuma ennast ka praegu siin silitan, et see pausas, kui keha on rahulik, mõtted muutud ja maailma taju ja kogemus inimestest enda elust, oma tulevikust, oma minevikust, oma vanematest, oma probleemidest, väljakutsedest, kõik muutub, kui mu keha on rahulik. Ja siis korraga tekis raha, piisavad palju, et minna tantra kursusele. Ja hakata nagu asju katsetama, mitte raamatu tarkusena, vaid nagu päriselt. Ja siis seal kursusel oli tore. Sai, nüüd tekis nagu vau, et mingi lingad ja ma olin koos inimesega too hetk ja meil nagu oli põnev, sest meil oli siis ka tagasi vaadates, kui siis taksi rahke. Aga vahel igaks on selle jääri. Ma kõtlen ette, et mõnigi mees nagu on siin, nagu mina, et vahel vaatan ex-naiste piite ja mõtlen, et huvitav, miks ma mingid videos ei teinud. Kuna oli ju hea. Ja siis ühel sellel kursusel olin ja seal oli üks, noh, inimesed rääkisid, eks ju, sõike nagu, noh, ikka sõike selle kursustele juba, noh, ettevõttest esiteks ei saadeta inimesed ja neiks lähevad, nad on ka kuski nagu, noh, nad otsivad mingit teatud tüüpi elamust, eks ju. Ja enamasti meil on inimesed ka, ma arvan, vähemalt pooltele, et su arvamus on ka siit olla, noh, et nagu usk on ka, et siis hakkab midagi paremat. Üldiselt on mingi seltskond, kellel on päris hea olla, kes tahab lihtsalt areneda. Ja siis nad rääkisid mingisugusest, rääkisid psühedeelikumidest ja mina olin see tüüb, kuna ma olin Tony Robbinsi fänn ja kuulan neid enesabi raamatud ja ma ei joonda alkoholi, ma ei suitseta, ma ei kane, kõik, no miks peaks normaalne inimeseks asju tegema, kui saab olla, lihtsalt, mis on ma ju õnneli? Ja siis nad rääkisid mingisest psühedeelikumidest ja imestasid, kuidas ma ei tea mitte midagi mingisest psühedeelikumidest, sest minu peas oli täpselt nagu antsionaal narkootikum. Ja siis ma vist rääkisin, ma arvan midagi sellist, kuna see tantra kursusel oli küsimus, et mis sa tahad siin. Ja mingi põhjusel mul meenub praegu, et ma ütlesin, et ma tahaks elada oma südant. Ma ei kõtta ette, mida ma toolin sellega mõtlesin, aga nii ütlesin. Ja siis üks naiste rahvas ja ütlesin, et kuule, Tule ühele õhtule, tule ühele tee õhtule. Siis sa võib-olla saad oma südamega ühendust. Ja siis, kuna ma olin joonud, noh, poer teed ja uulong teed ja rohelist teed ja musta teed, siis mõtlesin, ma lähen jooma teed. Ja siis ma sattusin nüüd kohta, kus olid siis erinevad inimesed ja siis seal oli mingisugune mees, kus olid Lõuna-Ameerikast. Rääkis mingisugust lugu, kuidagi. Jube kaua rääkis ma märki, mõtlesin, kõrge, et hakkame teed jooma. Võib nagu igast, ma ei mäleta, et ma lihtsalt kõik pinda. Ma käisin pinda ka need, et seal oli paljud inimesed nagu olid väga nagu lahkete mood. Kõik niimoodi lahkete. Ma olen nagu hästi hinnanguline inimestega ja enne kõike selle pärast, et ma olen hinnanguline enne osas vaatan. Mida ma enne võib-olla ütlesin, et ma nagu aru saan, nii kui on see närvisüsteem pinge, siis see rünnak läheb mul kohe väljapoole ja rünnak läheb ka sisse poole. Ja mina ei teadnud, et ta näeb see hetk aju vastas. Ja siis üks, et joon selle joogi ära, seal nagu mingi ring hakkab ja siis sa istun ja vaatan, kuidas inimesed siis üks, et teeb. Just on, kõige hea, kõige fake värk. Sest ma olen avastanud, et mul on mingisugune haige tüüp endas, kes vaatab kõike läbi minu. Et kui mina midagi koge, siis teine ei saa ka kogeda. Ja kui mina olen õnnetu mees, siis ilmselt olete teie ka kõik õnnetud, sest ma mingi osamust ei suuda kujutada ette, et keegi saab tunda ennast üldse hästi või nagu olla normaal. Et Rainiga üleeile, Raino, parimed sõprusin ees reas ja ilmselt parim sõber üldse,
Raini saab olla parim sõber. Ja Raini elukaaslane oli ka seal ja Raini ütles, kas kujutad ette, et Kaisil on täiesti üks kõik, mida teised inimesed temast tunnevad või arvavad. Ja siis ta oli raske kujutada, sest ma tõesti ei kujuta ette, kuidas on elada nii, et sul on täiesti üks kõik, mida teised sinust arvavad. Mind hullult huvitab, mida sa minust arvad. Tegu ma veel kord ütlen, ei huvita, aga ma tahaksin, et sa arvaks must hästi. Ja ma kogu aeg kardan, et sa ei arva must hästi. Ja siis ma mõtlesin, et ma olin kanepid proovi. No kanep on ikka kõna õige väärk nagu. Et noh, kohe saad aru, et nii väärk on. Ma siin kõik joovad seda nii teed ja osad äälitsisid see kõige nii. Kõik tulis nii liiga. Ja siis on rõve olla, nii rõve on olla. Ja siis kõige hakkab nagu... Natuke nagu on taaks oksendada. Aga noh... Miksi ma ei ohtele, et Eesti inimene? Ja siis see šamaan... Mitte tõrule. See oli välismaa. Istub siin ja siis tal ees on see... Mis see on see viiruk? Saime see viiruk! Ma mõtlen... Nagu üks osa nägi... Paneks molli. Ma muidu ei julge molli väga panna, sest ma kardan, ma saan ise molli, aga ta on minust vanem. Siis tulevad süüksed mõtled, et sa tahad jaluma. Ilmselt. Ja siis ma mäletan seda hetke, kus ma peaaegu ütlesin, et pakku kustuta see kõradi märk ära. Ja ilmselt. Tule, kas ei saa aru, et sa haisem. Ja see hetk... Võtsin selle ämbri. Kuule, siis ei saa andel anna, kuule, teist ei hakata. See on sama, et kuule, siin ikka päris ebamugavaks tees siituda nagu, nii pihkuda nagu, oksendada, need on üksed nagu, nende ma üldiselt ei julge neid nagu teha avalikult ära, sest ma ei taha seda meeldi. Ja siis oksendasin ja see juhitus, ega see väga midagi tundi, seda vett ja seda plöga, mida me jõime seal. Ja see, mis siis juhtus, nii kui selle ämber ära panin, ma olen nuusel just ja siin maas oli, see on paper kasku, jah? Ma olen elab, ei saa. Ja siis vaatasin vasakule, seda tüüpi, kes selle ennem tegi niimoodi. Ja pead ei ole otsas. Ja siis vaatan, et nagu... Paremal on nagu see tüüp, keda... Te ka teate, istub seda ja... Siis on kohe, et... Aga tema on täiesti nii. Ja siis vaatan uuesti, siis on pea asemel on vee soolel, kui ma vastavad, mida sein on ajal. Ja siis järgmisena ma tegin ka imel. Ja siis tundsin, et kogu mu elu on elatud selle hetke nimel. See oli nii tugev, ära saanud aru saanud, et selle pärast ma olenki elanud kogu elu. Sõike täielik nagu... Nagu Alar ütles, kirjeldamatu selgus, et see on tõde. See on tõelisem kui see praegu siin. See sisemine vabadus, see... Mäleta, läksin koju, rääkisin elukaaslasele. Kuidas pead seda ka tegema? Saatsin tema, ta läks ise ja tuli ka tagasi ja sai ka võimse enamuse. Ja siis minu järgmised aastad... Läksin seda see, et ma igal võimalusel käisin kusagil selle moone. Paar aastat, võibolla aastas. Kas Eestis või välisema kusagil, mingisugune 6-10 korda aastas. Ja igakord oli võimas. Ja see aeg, hakkasin suitsetama valentit. Arvulnaga oli, ma olin see mees, kes midagi ei tee. Aga kuna ma sain selle ajavaskaga sükse kogemuse, et see on nii püha võibolla. Ja mäletan, kui mul käis üks inimene külas ja ta unustas, mina ei veel kord siia ette peale suitsetanud, et see kanepine liist on kõin just seda ja vaskal käinud. Ja siis tema suitsetas ja ta unustas, ilmselt ei unustanud midagi. Selle
kanepi oma selles pooliku jointi sinna laua peale. Ja sa mäed, ma tegin aias tööd ja kevad oli ja istusin. Mõtlesin, et ma proovin. Ja tegin niimoodi palve ja kõik, kui sa ei vaskas selle mooli, et ei lõppi. Ja kuidagi siis sai nii imelise kogemuse. Täiesti, iga täitsa teissuune. Kuna keel enne, mida ma kogemus olid kooli ajast. Kuskil kooli peol purgist suitsetud ilmselt mõni, lihtsalt nüüd oli. Siis jooksed teiste kõrind ja juba naiad ja rullid. Ja kõik on nagu, see on ilus. Ja siis ma hakkasin kutsuma enda juurde inimesi, kes ma teadsin, et suitsitavad. Hakkasin neile, et selle mooli ei tehe. Ütlesin, et tulge, ma näitan teile kanepi tõelist kogemus. Inimesed hakkasid käima ja sai elu muutvaid elamus. Ütlesin, et nad on nagu aastaid suitsetanud, aga pole midagi sellist kogenud, kui lisada sellele asjale taotlus ja muusika ja vaikus. Ja ma tundsin nagu, et ma olen leidnud oma elus niisuguse tee, nii mõtte, niisuguse raja, et nüüd vist läheb hästi. Kus sellise taipamise tuli selliseid ideid. Aga mis kadus taustalt kogu aeg oli kontakt selle päris eluga. Ma sattusin, kui ma raha võimaldas seda, siis ma sattusin üksesse nagu rajale, kus see elu eriti nagu ei juhitunud ära. Et tahtsin ainult nagu järjekordselt võimalust, et saaks suitsetada. Ootsin mõni koolitus lõpeks, et saaks suitsetada. Elasin suitsetamise nimel. Kui ma olin lõpus sellises olukorras, kus ma ärkasin hommikul üles, kui oli vaba päev ja esimene asi, mida ma tegin, ma ammeldasin ära, et kohe suitsetas. Ja siis, kui ma mäletan, mõned küsisid poolt alale, kas see on ikka okei okay, jõudnud, siis mõtlesin väga okei. Okay. Ise aru saamata, kuidas ma niimoodi vaikselt olin muutunud sõltlaseks. Mu elu juhtis kanad. Kui mu elu keeles selle ümber ja kuna see oli nii hea peaaegu alati, siis see tundus nagu tõde. Ma uskusin päriselt ka, et kui ma suitsetan täiega palju, siis lõpuks ma valgustan ära. Ja ma mõtlesin, et ilmselt ma pean rohkem suitsetama, sest ma pole veel valgustanud. Ja siis mul oli üks sõber, kes kuulas räppi. Snoop Dogg, kogu aeg videos suitsetama. Ja siis Snoopil oli nagu lugu, mingi nagu lugu, et ma ei mäleta sõnu, aga et tõmbaks on see suure värvi. Ja siis ma mäletan, et unistin sellest, et mul ei ole lihtsalt mingi joint, et mul on nii suur joint, nagu suur. Ja ma suitsetan, ja lõpuks ma selle sõrraga suitsin suure jointi ära. Ja vettusin, et kõrrelt siit on ei juhtu, tolerants oli muutunud nii suureks. Aga ärengus taustal kogu aeg kasvas. Ärengus. Algul ma suitsetasin. Ja see aeg, kui ma ei suitsetanud nii öelda, siis ma ei osanud veel nimelt, ma ei teanud sellest sõna nagu ärevus. Ma olin nii oma mõtetes kogu aeg. Mul oli ennem kontseptsioon, et ma lihtsalt tunnen ennast nagu närviliselt, sest mul on midagi tegemata. Et mul on need kummitused, mingi projekt tegemata või mingi teatud summa on teenimata või mingisugune raamat on lugemata või mingisugune asi on tegemata, et see pärast ma tunnen halvasti. Ja siis igakord ma suitsetsin, siis peaks kõik see halb ärasust või tohutu nagu oma meelest, et jõu, siin on retspirituaat, ma saan siin nagu aru. Mis on see huvitav, ma kirjutasin need ideid üles, mis on siin nii geniaas. Täna, kui ma vaatan need ideid, need on täiesti lambi ideed enam. Täiesti see nagu sagu filmi võiks teha, kus me enam kõigil on tohutu mõtte ja suu kui geniaas. Aga tahan teeme vaatan, see ei ole midagi geniaas. Ja see hetk, ma mäletan ühte hetke, kus ma hakkasin kogema, et millal iganes algul see kõik aitas, siis ühel hetkel, kuna ma suitsisin aga kulm, kui on ta päevas hommikust õhtlen igal vabal hetkel, välja arvamused koolitustega teotud päeval, kui ma suitsisin näid õhtlen, siis see hetk ma avastasin ühel hetkel, et mul ei lähegi ärevus ära. See ärevus jääb kogu aeg peale. Ja kui ma suitsetasin selleks ärevus veel suuremaks. Ja kui nii lõpuks jõudis sinna, et kus ma siia maani olen kindli oma närvisüsteemiga, et ärevust oli täiega palju. Ja kui ma suitsin selleks ärevus veel suuremaks, ja siis muidugi lõpuks oli ka ainult ärevus põhjus. Lõputu pinge, millest ma alustasin,
ja selle lõputu pingega, kuna keha nii pinges, lõputu negatiivsus, sest see ei lähe nagu ära. Ma ei saa sellest nagu kehas välja. Ma ütlesin süüsetamise maha ja olin aasjas ühel reisil. Ja siis sain kokku ühe mehega, et toaeg oli rakata mediteerima. Olen tänaseks 5 aastat iga päev mediteerima, osadel päevadel tund, osadel pool. Ja siis ta ütles, et võti tervenemiseks on see, et sa pead minema oma ärevuse sisse. Mitte põgenema selle ärevuse eest, vaid minema sinna sisse, sinna kõdi peese auku. Sest see ei ole kanev või mingi muu aine, mis sulle tekitab selle ärevus. See on sinu kuradi ärevus. Teine tüüteb su kõrval ja on nagu sina oled pinges nagu. Järelikult see ei ole see aine, vaid sina oled pinge. Ja see kuidagi kõnetas mind. Wow. Et selles on mingi nagu sügav point sees. Et see on ju tõesti minu pinge, kus see tuleb. Ja mida ma täna arvan, on see, et sellised asjad nagu sünedeelikumid kisuvad lahti alateadvuse ja kõik need asjad, mille me oleme sinna mingil hetkel peitnud, millega meie noor ja arenev psüühika lapsepõlves toime ei tulnud. Ja need kaitsed on olnud kõik head. Need lubasid mu 20-ndates tegutseda, käia trennis. Nüüd ma ei saa peagi trenni teha. Ma jään kohe haigeks. Ma ei saa minna külma duši alla. Ma jään kohe haigeks. Mu immuunsüsteem on täiesti pekkis, sest mu keha on kogu aeg võitle põgene režiimis. See ärevus on nii suur. Ehk kui looduses, kui loom on pinges, siis ta ei ole loodu. Pinge on mõeldud ellujäämiseks, aga mitte immuunsüsteemi tugevamiseks. Et immuunsus oleks tugev, on vaja olla rahus. Ja mulle tundubki see paradoksaalne, et ma olen kõike seda teed käinud enesele teadmata selleks, et jõuda rahus, rõõm, kergusesse, armastusse ja lugupidamisse enda ja teiste suunas. Ja kuidagi keegi näinud niimoodi, et sa viinud ainult rahust nii määra kaugemale ja kaugemale ja inimestest kaugemale ja kaugemale ja tekitan rohkem viha. Ma vihkan oma ema, vihkan oma isa, vihkan meil, vihkan naisi. Sitaks vihkan, mul on nii vaenud selliseid mustasi, tumeleid emotsioone. Ja samas, mul on täna teadmine, et see on minu siit auk. Ja ma pean need tunded läbi käima. Sest see vainus teadmine, millega ma saan siin orienteeruda. Sest kõik need esoteerilised kõrdi raamatud, mis ilmselt on head. Aga praegu ma olen lihtsalt närvis, et nad pole mida aidanud. Sest ma olen oma vastutuse pannud välja poole. Ma olen selle vastutuse pannud nende raamatute peale, selle kanepi peale, selle naise peale, selle fucking spirituaalse õpetaja peale. Sinna teeni korda. Ja ma arvan, et on kõik head, siis suhtumine, millega ma olen asjadele lähenud, on olnud vale. Ma pean käima läbi selle valguse teekonna enda kõikides emotsioonides, sest vaata, ma olen teeninduskooli pärast alustanud. Ja minu jutt oli selge, näeta, ole sõbralik. Ja see töötabki teeninduses, sest need ettevõtted, kus pakutakse sõbraliku teenindust, need on rikkud vaesarid rikkus. Seda maailm vajab. Aga kui selle hind on see, et ma ei koge seda, et mu sees on tegelikult kõik see negatiivsus olemas. Ja kui ma ütlen kogu aeg, ei, ma mäletan, ma olin mitu aastat tagasi ühe koolitusel, kus oli üks jalgpallur, kes läks närvi selle peale, et ma rääksin, viha ja kõiki inetud tundeid pole vaja, et saab ju südamlikkuse ja tänulikkusega ja armastusega. Tema ütles, et viha kõrdeda aitab jalgpalli, see viha on jõud. Sa mäletab, et see jooksutab süsteemi täiesti kokku, ma tõikis nagu
Ei ole vaja viha, igalt tulla ütleb, et sa saad nagu kõike teha rahule. Igalt tulla ütleb, et sa saad kõike teha rahule. Ja siis kardad, et sa mõni. Nii et ma olen täna oma praktikates selles kohas, kus mul on üks, on kõik sitte tuleb nii palju üles, et ma saan aru, et see ärevus ei ole ise probleem. Ärevus on nagu märk sellest, et mul tegelikult on taustal mingi tunne, mida ma nii kardan tunda, sest oi raisku, ma nüüd lähen närvi raisku, mis siis saab nagu... Seetõttu ma loeks seda, mis ekalt tulle ütleb nagu või läheks mediteeriks. Aga ärevis, aga mis siis kui tunnekski viha? Ja lubaks enda kogeda, et vihkad raist kõrta või veel hulle. Lubaks enda kogeda kõige õudsemat tunnet üldse või olla. Sest ma ei tea, mis see kõige õudse tunnet. Ja ma esinesin hingefestivalil ja esinen ma tegin see praktikas nimega surfing, mida ma olen 2 aastat harjutamas, mille sisu on olla, kuidas olla teiste juures olekul nii võimalikult kontaktis sellega, mis kehas toimub. Ja siis teised sulle vastavad nagu juba keha. Ja ma nii kartsin ja ma jagasin oma hirmu ja haavatavust ja kuidas ma ei taha seal olla ja ma kardan teiste hinnanguid. Siis kui läks mööda kuud ja siis üks poiss, kes seal oli ka, üks noor mees tuli sinna Tallinnas meie surfing ringi neljapäeva õhtul. Siis ütles mulle peale seda ringi, et kui ma mõtlesin, et sa olen ikka mõgu. Mõtlesin, et alarami nõrk, mis tegitas mul vastikud. Sest sa olid minu peas see kõva vend, kes räägib nendes podcastides ja videodes. Ma olen sul nii palju inspiratsiooni saanud, siis korraga ma näen siin laivis ja sa võid ei julge silma vaadata ja oled siin nagu ävarik ja sa on vastik. Kus tegi mulle haiget, sest ma ju ütlesin nagu teile, et mul on nii oluline tigile tõlita ja viimane asi, mida ma tahaksin, et sa must arvad, et sa on nõrk. Sest nii tahaks näha sulle välja see kõva mees, sest kuskilt lapsepõlvest on tekinud uskumus, et ainult siis, kui ma olen kõva mees, siis sa ütle mulle pede. Siis sa ei ähvarda mind molli saamisega. Siis sa ei mõnita mind teiste eest. Siis ma ei saa alandatud ja nüüd tuli välja, et ma proovisin olla nõrk, siis see saab peegelduse, et see vastik. Ja siis see nädal mine. Jälle peale surfingud sõin aru, et kuna see ei nii ebamugav või olla, surfing on käseb olla oma tunnetega kontaktis, sõin aru, et nagu nii raske on olla, nii raske on olla, nii ebamugav on olla alal, nii ebamugav on olla mina. Ja kui ma vaatsin siia sisse, mis see ebamugav siis on? Ebamugav on tunda, et nagu peas oli jõtt, millal ma saan vabaks, millal ma saan selle jõu, millal ma raist tunnen tugevana, millal ma tuleb elu jõu tagasi, millal ma saan mina trenni, millal ma saan kurat nikkuda raist korraliku, millal? Miks ma tunnen nii sitasti ennast kogu aeg? Ma ei taha tunda sitasti! Ja siis avastasin, kui palju mus on agressiivsust enda kogemuse vastu selle mitte aksepteerimist, et ma tunnen sitasti. Ja siis ma sain aru, fuck, see nõuab ikka erilist tugevust, et lubada enda tunne sitasti. Sest see on üks raskemaid asju, on olla okei sellega, et tunnen sitasti. Sest sitasti ei ole ju mõnus olla. Ja lubada ka seda inimliku kogemus, kogegi sitasti, sinu kogus. Ja ma näen see aega lõppemise, nii mitu teemat on südames lahti, mille tahaks avada. See kohas või kohaga, suhtega erina kohaga, see kõik nagu elab siin sees. See aega otsada. Ja see teha,
Allan ütles siin nagu rääkis ootamus 20 aastat varem ja rääkis oma mineviku kogemusest, eks ju. Mina olen täna, tõttes, mis tal oli 35. eluaastaks, ma olen 36 olnud. Äkki mul on lihtsalt keskel kriis.